Untuk yang kita gunakan karena apa namanya pembuatannya ini nanti targetnya cukup banyak, jadi kita menggunakan mesin untuk bor tanah atau mesin lubang biopori yang ini sangat membantu sekali untuk pembuatan lubang-lubang biopori. Mesin ini juga bisa kita gunakan untuk pemupukan sebenarnya. Nanti kita buatkan videonya juga untuk pembuatan lubang tanam, terutama untuk tanaman selah. Kalau untuk alpukat nanti dibuat beberapa kali lubang untuk satu titiknya.